Shvngbe svng pàmvrá. Dèni gvrá nø nv̀mchv̀ngrì nvng tiqkvt yadø mvngúshì nø Gvray svng ang mòngkà taq kèní nònggùn vzíkélv́m rvtø̀ shvlá tiq lòng lú nò rvt gvzá dvbònge. Rvtø̀ dvpvtshú vwálashú nøngmaq pungøp shvra pè shvra Jesi svng gvzá oqà wvnge. Dèsháng nø nøt dòng taq ó shǿn màshvla dø tiq pv̀n cè ngàe. Kvt lvbán ní nì rá lolv́m rvt nø í kà íe wvng dvdvm nòe. Namaq nvng namaq alap svng vdì yv̀ngshà mèpvng nø Amerika mvng tuq yàngé wa nø namaq tvrà yó tiqkvt tiqkvt shǿn vdue. Vhøm kadø vhøm lún daqì má waì nø gvzá dvdá mì we íe dvgá. Weyv́ng arì gvzà nøt nønge. Wedø tiqdvchá Gvray svng í angní rvtø̀ dvhǿ mò nø yadø vyv́ngké lún bǿshà we ngàí nø namaq svng adø yayv́ng yv́ng lú nì gvzá nøt shø̀m we dvbù we lú nòe. Vzv̀ng myv̀n múng taq mvshá yà ngì rì màmùn ké yà ngì rì gø yayv́ng shá lú nì yv́ng lú nì rvt gvzá Gvray jejú svng shvgùne wa lòng ó. Vrá nø namaq svng oqà wa kà nø kàí oqà wa we kà mvdv̀m dv́ng rvnaq we tiq gà kà í nø shǿn mvyǿng we màdv́ng oqà wa kà ó. Wa dv́nge. Vrá nø ya ngà dø̀ngku mè ó. Konò mvná konò gø ang kvt lv́mshì. Ya Texas taq vl we shø̀mrérì svng ó, rá nø Amerika múng taq tuq yà ngì we dèpv̀n cèrì svng oqà wa kà màshǿn nà ná daqò lé wae. Ang nøng mègø gvzá oqà wa íe wa kà èshø̀ nò wa nø lvpshìe, akvt vzv̀ng yaq gø wedø lvpshìó. Shvlai alvbán gø shø̀nlv́m íe, vlvp mà we nø ang nøng mègø gvzá dvbùe namaq svng gvzà oqà wa nø dvbùe wa kà ó, shø̀n mvyǿnge nìnø rvtø̀ rì nø, rvtø̀ rá nø adø mvtøp màshvla we nø, kvlv̀nge we nø, Gvray svng amungkà taq kèní, mungkà zí kèlv́m wàí, yalvbán mungkà shø̀nlv́m rvt nø, èshø̀ nòe wa nø, wedø vzv̀ng lvbán ni dètaq ngàí we, ashø̀n nò má wvng nø, vjú wa røt we, vjú wa røt we. Ya dvhø̀ taq gø mungkà mvngúshì nø kvt nø wedø gø dvgǿngshì kvt nø mungkà kadø gø dvgǿngshì mvlú nø. Vjú røt nò sá gíaq gø tiq gv̀ng dvgǿngshì we. Kadø gø mvbø̀n. Wa vjú røt nò ínìgø Gvray Gvsvng í dèshá màkaq svng. Yadø dèshat we mungkà yalòng nø. Yayv́ng namaq ètuq yv̀ngshà we. Yarì nø nøngmaq pv̀n dvcìò ang yø̀ rìí nønge. Ang yø̀ jø̀ngjǿng gvzá ring we ang yø̀ rìí nønge. Yamúng taq vshit vzìng nø ó dvtéshìlv́m vhánglv́m mèpvng akvt nø ang shv́r wa èí nøng rvtnø. Dolan yé gàlaq ó namaq gvzá yúng gvnshì ràì. Erwang kaq mvsháò dè gø wedø shvnang yà, wedø màwa shø̀n dø, dvmaq maqcè, yé jí kàcè dvmaq dè tøt nvngò. Akvt nø namaq dvpvt toshì nò dø dona yí gvlaq íe. Inìgø mèpvng 10 nǿng mèpvng nø kadø í lúngì we ó. Wekvt yv́ngshì longe. Wervt nø Gvray Gvsvng í ya mòngkà kaq svng laqshø̀ nò wa nø dètan na íe wvng nø. Dèni shøn mvyǿng we nø vrv́m vrá lv́m tvrà dang ó, vrv́m vrá we dang shøn mvyǿnge we nø nv̀mlat taq nø 1 Korintu kàru 1 tut 10 ciq dø lv́m wàí. Nari rì gø yv́ng mv́n nøng nø dìlv́m svng rì nø ó, bóng nø gø dí dang íe. Ní nari, ní cem nø yà nø. 1 Korintu kàru 1 tut 10 ciq, ngàí røng dvng onvng. Akvt nvmchvng rìe, namaq dvhø̀ taq vgv̀ng vkang we màv́lshaq, namaq shvngbe nø vrv́m vrá sórí tiqkà wa èshø̀nnøng nø, namaq shánøt, gvcvtnøt gø, dak rvwv̄nnøt gø, dvcháchá tiqnø vní kø̀m gøm vrá lúnlv́m dvpvt, nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu bø̀ng taq kèní linaq nìe. Dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mré rì kaq svng lin yà ngà we kà yaciq taq kèní nònggùn zí mvyǿng we nø vrv̄m vrālv́m dang íe. Vgàngkang we èv̀lnøng rvt nø shø̀nò we mø̀í, mènàrv́m mènàránøng wv́ng nø shø̀nò we mø̀í, í we shvngø̀mré tiqlòng yadø shèzøng bǿshà we yalòng nvkvt nø 2 nǿng 3 nǿng daqò. Welòng taq kèní te nø te nø vháng vlúnlv́m. Vdè bv̀n dvcì gø vháng vlúnlv́m. Vrá nø yadø í we múng svng dètuq bǿshà we Gvray svng angò mvnggá nø Gvray svng ang mission bv̀nlì, o dvbù shvngkà dvshvng we bv̀nlì taq tiqnøt tiqmòng wáshì nø dvzaqshìlv́m rvt nø ang mvnggá í rvt nø yarì téwa wá lúnlv́m rvt nø tiqnøt tiqmòng yv́ng ètuq bǿshà rì nø v̀llv́m dang taq nònggùn zí mvyǿnge. Wervt nø vrv̄m vrālv́m yaciq taq shø̀n we taq o. Vgàngkang we laq màø wae. Kà tiq kà wa èshø̀nnøng wae. Vrá nø nàmaqò shánøt dak rvwv̄n nøt gø dvcháchá tiqnøt tiqnøt ní kø̀m gøm vrá lúnlv́m rvt wae. Wervt nø nøngmaq Gvray svng ang mv́rdv̀m taq pàwálv́m yadø vrv́m rálv́m lòng ring we, pàwálv́m shvngøt we dang shøn mvyøng we íe. Wervt kàpung taq nø vrv́m vrá lòng nø kùngà íe wae. Zílung jén ni bàle? Kùngà wae. Vrv́m vrá we nø kùngà íe wae. Wervt nø wedø vrv́mlv́m dang taq shø̀n yà ngà we nø vsvng vshø̀m gø nøt nà rá kaq kèní nø bami tìnung gø tuk dv́ngshì wae. Mwama wedø shø̀n we í we bǿn mvdaq we lòng nø kà shø̀n gø se we bami tìnung tuk dv́nglv́m gvt lú yà ò gø mvpshǿn èmú bǿn mvdaq í nìgø vrv́m vrálv́m rvt kadv́ngte ring we kaq svng shvngøt we íe. Vrá nø yv̀ngkà daq wae dóngnung dèn ju wae o. Cømri tiqhǿng adø tiqhǿng cè wae kaq kì nø dvt lúnshì. Inìgø vshø̀m hǿng dv́ng adø wa nø ni bok nø dvtlv́m rvzaqe wae. Wervtnø vrv́m vrá we nø kùngà íe, nunggun íe wa lòng kaq svng nv̀mlat shøn mvyǿnge. Vrá nø vrv́m vrá lòng nø vháng vlv́m, vháng vlúnlv́m tvrà íe wae. Vháng vlúnlv́m tvrà. Welòng taq shøn mvyǿng we nø góng dvgv̀ng rì dang shøn mvyǿnge. Nøngmaq taq yò góng dvgv̀ng yarì nø wae. Puqá yachv̀ng svng dvbik mvlv́m nø rashì wae. Pàwálv́m wa nìnø puqá yachv̀ng nø dø v́ldv̀ng wa ke pà gø màwáshaq wur nø dvkv́ngshì shì gø di, di nø v́m daqrì deqdv̀ng wà nà yv́ng rì nø, yapè dvpvt wa dvzaqshà yé laq mvwae, pà gø laq mvwae wae wae. Wedø wa, pà gø màwáshaq vl í we, tv́n tiq lang í nø, puqá chv̀ng nø, gø, gø wa nø, wedø í lung nø. Wekvt nø udø ayv́ng taq, v́mpà jiklv́m màvl kvt nø, udø dø nunggun yóm nø, í lung. Pàwálv́m wa nø, puqá yachv̀ng nø, nøngmaqí bv̀nlì mvwa dø wa, wa nø dø yàngé. Mànar nø yaqdø̀ng gø pò yaq bv̀nlì wa we nø yayv́ng íe. Mø̀í ma. Wervtnø tiq góng tiq nø ya góng dvgv̀ng rì shvngbe nø tiq dø bv̀nlì wa rvtnø dèní yadø v́l lú nì we, té lú nì we íe. Wervtnø vrv́m vrálv́m yalòng nø nøngmaq dvpvt vháng vlúnlv́m tvrà í yàìe. Wervtnø nøngmaq góng dvgv̀ng rì gø cúnshàì nø tiq lòng dv́ng mvkø̀m kvt kèní nø bv̀nlì wa màshvla we. Hí mvkø̀ mì kvt kèní nø dí màshvla we. Wur ní màdá kvt kèní nø kadø gø mvbø̀n we. Nèí nø kadv́ngte yà ngò nø v́mlv́m rì kadv́ngte yà ngò nìgø hí ní mvdí kvt kèní kadø v́mlv́m. Wur í ní mèlò nø nv̀nggúng í ní mènàdá nø kvt kèní bǿn mvdà. Wervtnø vsvng tiq gø télv́m rvtnø yadø góng dvgv̀ng rì vchv́ngshàì nø dvzaqshàì we íe. Wervtnø vrv́m vrá we wa we yalòng nø vháng lúnlv́m tvrà mvdøng íe wa lòng ó. Vrá nø vdè rvp vdòng taq. Mìdá zuqvng kàí lé vdè rvp vdòng taq. Vdè shvngø̀mré vdòng taq. Vdè dvciq vdòng taq vrv́m vrá we màv́l mvdaq. Wa lòng dvdvm ràe. Pv́nmvn vdè rvp wa we nø vdè rvp vní vdè rvp mèháng shøq kí nø dvgá tiq gǿ háng a nø dvgá tiq gǿ bv̀nlì wá nø bǿn mvdaq we. Mø̀í mà. Kagǿ svng shø̀m nø dì nø nø mànánár bv̀nlì vwá nø mø̀í mà vwá nø. Mø̀í vdè nø vdè rvp, vdè nø vdè shø̀ngré, vdè nø vdè dvcì. Wedø hvngshì rà rvt nø tiq nø tiq mòng wáshì nø dvzaqshàì kvt wa vháng lúnlv́m v̄le wa nø o we shø̀mtú. Iwe mòngkà taq shèngø nì we vrv́m vrálv́m dang pàwálv́m vrá, vrv́m vrá ràe wa we mòngkà taq kèní shèngø nì we dang taq kèní dèní nònggùn zí mvyǿng we íe. Nvmbat tiq nø Roma kàru 17 tut 21 ciq, 22 ciq èrø lú ngò dvgvp Roma kàru. O, Roma mì, Yohan kàru 17 tut 21 ciq, 22 ciq. Yv́ng rølv́m yò, Yohan kàru. Ngà nø nàí dèzv́r dakngà we svng rvgaqí kv́mlv́m rvt angmaq shvngbe nø tiq lòng wa ílv́m ív́m nø vpè nà nø ngà dòng taq èvl nø ngà gø nà dòng taq vl dø angmaq gø nøngmaq vdòng taq vllv́m dvpvt røt nòe. Vrá nøngmaq nø tiq lòng wa íshà dø angmaq gø tiq lòng wa ílv́m rvt ngàí nàí ngà svng èzǿng yv̀ngà ngø̀r dvgùng nø angmaq svng zǿng bǿngà wae. Wervtnø nvmchvng rìé vrv́m vrá we nø Yesu Kristuò ang nøt íe. Vzv̀ng nøt mø̀í. Yesu Kristuí èchv́ng bǿshà wa we nø nøngmaq vpǿì rvtnø èchv́ngì wa nø dø dvgá tiqciq taq gø mà. Nøngmaq daqì rvtnø èchv́ngì mvwa. Màpǿì we, shíni vpǿì we, pà gø vlǿmrà màvl we, shvng nø ni mvràí dv́ngte shvngbe vroqá íe wa nø chutchv́nglv́m tvrà èwá daqshà we íe. We í we vwá dø nø mvlúnshì. Rúngdv̀ng wa yv́ng kèní mvlúnshì. Yesu Kristu svng tvp vnvpshì ràe. Yesu Kristu ó mí dvhà yá vl ràe we. Yesu kaq svng kv́m ràe we. Wervtnø Yesu ang nøt í we vrv́m vrálv́m lòng kaq svng nøngmaq í mvláì kvt kèní nø Yesu kaq svng ká mì wa lòng nø bǿn mvdaq we tvrà tiq lòng íe. Wenø nv̀mlat taq shøn mvyøng we nø vrv́m vrá we nø Yesu angò nøt íe we. Welòng taq kadv́ngte høq í ma wa nìnø Gvray Gvsvng kaq svng wa nàí ngà svng èzǿng bǿngà we yarì nø tiq nøt tiq mòng ílv́m rvtnø wa we Yesu ang nøt nøngmaq shvngbe tiq nøt tiq mòng ílv́m rvtnø wa. Iwe vrv́m vrá we yalòng nø we hvncè wa mø̀í nøngmaq dvpvt wa mò wa. Gvray nvng vzø̀mlv́m Gvray nvng tiq gø ílv́m rvtnø wedv́ngte gø Yesu ang nøt nø wedø vl we íe. Weni yayv́ng shø̀n we nø Gvray pèá nà nø ngà dòng taq èvl dø, ngà gø nà dòng taq vl dø, vrá nø angmaq nø ngàmaq dòng taq vl nø wa dø wedø tiq mèpvng, tiq lòng mèpvng pí, tiq lòng dvchøp nø o. Gvray dòng taq Yesu vle, Yesu dòng taq nøngmaq vle. Nøngmaq dòng taq Yesu vle. Wedø Gvray nvng vzø̀m vrv́m vrálv́m shvkse íe, vrv́m vrá we wa we. Yúyúcè shø̀n we mø̀í. Wenø Gvray ang nvng vzø̀m vrv́m shø̀nlv́m rvtnø, Yesu nvng vzø̀m vrv́mlv́m rvtnø, dèní nøngmaq nø rvgaq tø̀m taq alì dvgvp màrv́m mvdaq. Tiq nø tiq mòng màí mvdaq wa lòng. Mòngkàí shèngø nìwe íe, nvmchvng íe. Wenø shvngø̀mré wa wenø Yesu ò góng íe, mvmá. Shvngø̀mré vgo nø kagø íe. Shvngø̀mré vgo wa we nø namaq gǿrvm vgo nà dá nìe o. Vgo lòng bvttut, ètut gó kvt nø lvma dv́ng. Adø kvt nàshá ké nøng rì nø vgo tut vm nìgø góng dø gø nø agø góng íe wa nìgø dvsháshì nì. Í nìgø wedø mèshá we kagø góng nø kagø í ma gø màshá vgo chv̀ng nø dvdvt yv̀ng kvt kèní. Wedø tiqchá nøngmaq shvngø̀mré vgo nø Yesu íe wa rvtnø Yesu nvng adø cvchaq shvngø̀mré nø Yesu góng, góng Yesu ò ang góng íshà wa we. Wenø góng dvgv̀ng rì nø tiq nø tiq mòng í rè wa we nø wa dø shø̀n we mø̀í. Yesu ang nøt nø gvzá ring nø ang vdèní rvgaq tø̀m svng dí nø chutchv́ng we wa bǿà we bv̀nlì yalòng taq shvngbe adø tiq nøt tiq mòng ílv́m dvdvm nøt gø tiq lòng wa ílv́m. Kàngé tiqkà wa shø̀nlv́m wa we Gvray gvcvt íe, Yesu gvcvt íe. Welòng kaq svng nv̀mlat taq shø̀n mvyønge nv̀mchv̀ng we wenø Yohan kàru 13 tut màrǿ mèwà nøngni yalòng rǿ mò dvgvp zv́ng ngàí nònggùn lónø. Pàwá wa ni Yesu Kristuí vjú rvt yà ngà kà nø nøngmaq kaq dvpvt vjú rvt yà ngà. Gvzá rvt yà ngà. Gvray á, nàí vzǿng bǿngà we yarì nø wa nø, o, nøngmaq dvpvt bǿà kvt nø, nàò ní í yàe we. Nàò ní í yàe we. Nøngmaq we nø, nøngmaq nø Gvrayò íshà we kadv́ngte rí ngì we shá lúnshì. Wervt nø, nà nvng vrv́m vrá shvla dø wa le, nà nvng to dø vrv́m vrá shvla dø, ngø̀r dvgùng. Ngø̀r dvgùng angmaq svng vzíshaq íe wa nø wedø shø̀n. Wedø ngø̀r dvgùng dv́ng Yesuí mèzí yà ngì kvt nø Gvray nvng kadø vrá mì. Mø̀í ma. Kadø gø bǿn mvdvt nøngmaq vdè shá nø paqzí pà gø màdv́. Pà gø màpø̀ì. Í we Gvray nvng vrv́m shvla dø, vzǿm shvla dø, ngø̀r dvgùng ngàí angmaq svng vzíshaq íe wae. 23 ciq lv̀ngpv̄ng svng rø gvbó. Nà nø ngà dòng taq èl yv́ng kèní angmaq nø tiq góng tiq nøt taq wa kø̀n gøm vrv́m vrálv́m rvt ngà ngø̀r dvgùng angmaq svng zǿngòe wae. Gvray nv̀mchv̀ng rìe. Yesu ang nøt yalòng svng nøngmaq tá mvrà ma, ang nøt cv́n mvrà ma. Wa lòng ó nv̀mlat taq dvdvm nvng Yesu ang nøt íe wa dø mø̀í wa lòng ó. Inìnø nvmbat ní kà taq nø goshù shv́ng dø wáshìlv́m rvt nø vrv́m rá ràe wa kà shø̀n yønge. ကိုယ်တော်မူခြင်းနဲ့ ထိုက်တန်ဖို့အတွက် ကျွန်တော် စည်းလုံးညီညွတ်ဖို့ တစ်လုံးတစ်ဝတည်းရှိဖို့ လိုအပ်တယ်။ Epesu kàru 4 tut 1 ciq taq kèní èrø dvgvp. Epesu kàru 4 tut 1 ciq kèní rølv́m íe. Yadø í rvt nø vkàngpè dvpvt vróngshaq pè ngàí nø namaq svng linaq nìe. Namaq svng ègo bǿshà tvrà taq goshù shv́ng dø tènòngnøng nø kapà yv́ng ínìgø cipshì nøt nvng køn nøt køn nø nøt yv́ng we nøt èv̀lnøng nø shóng nø ní nà tø̄n kéanøng vrv́m vrá we cv̀n hø ngì nàdǿnshìnøng nø shànshér pvlàcèí zi daq we tiqnøt tiq mvyòng wáshì we nøt svng màshvmv́nglv́m rvt dèzaqshìnøng. Nv̀mchv̀ng rìé, Kristu rvt nø vróngshaq í pè Poloí linaq nìe wae, tv́n tiqkvt Epesu shø̀ngré svng linaq nìe wae le. Wervtnø yarì táì we nø nøngmaq kaq svng wedø ílv́m rvt èli nì we íe. Wervtnø goshù shv́ng dø ílv́m rvtnø tiqnøt tiqmòng wáshìlv́m kà shø̀n we. Køn nøt èv̀lnøng we, nøt yv́ng nøt èv̀lnøng we, tø̄nzv́n nøt èv̀lnøng we. Vrá nø vrv́m vrá we cv̀n hø ngì nàdǿnshìnøng we le. Vrv́m vrá we cv̀n hø ngì nàdǿnshìnøng. Tiq gǿ nø tiq gǿ màdǿnshì kaq welòng í màdǿnshì shaq nø kàdì. Vrv́m vrá we cv̀n hø vdòng taq màlì we í. Nyet dà nòng ju wa we ó. Welòng taq màlì kvt nø mvceng. Welòng taq vwìn mvhuk u mà cømrí màdǿnshì shaq. Wenø wedø nàdǿnshìnøng we. Vrá nø shànshér pvlàcèí zi daq we we. Tiqnøt tiq mvyòng wáshì we nøt svng màshvmv́nglv́m rvtnø dèzaqshìnøng we. Wenø vrv́m vrá e wa we nø rvgaq laqyà kuqsø nø kaq kadø gø bǿn mvdaq. Bǿn mvdaq mènàyà nvng e rv́m rálv́m lòng kadv́ngte mvshǿn shø̀n nìnìgø rvgaq ku taq wa cúnshì kaq nà gǿ nà íe ngà gǿ ngà ngà paqceng e pàwálv́m íe. Í we vrv́m vrá we wa we nø shànshér pvlàcèí èzí daqshà we tiqnøt tiq mvyòng wáshì we nøt íe we. Shànshér pvlàcè taq kèní wa bǿn daqe. Gvray yv́ng kèní wa bǿn daqe. Wenø welòng mèshvmv́ngshìnøng í dèzaqshìnøng we. Màshvmv́nglv́m dèzaqshìnøng we. Welòng nø nøngmaq kaq svng roqrim dvzv́r we bv̀nlì íe. Wenø nv̀mchv̀ng rìé. Goshù shv́ng dø wáshìlv́m nøngmaq kaq svng shèngø nìe. Vwa dø lá mvngaqshàì. Cipnøt ali køt nøt ali nøt yá ngì nø vrv́m vrá we cv̀n hø ngì cv̀nshàì kvt nø tiqni nø tiqni ègo bǿshà we tvrà taq jø̀ngjǿng ni dì we svng íshàe wa lòng shá lún lú ngìe. Koloshi kàru 5 tut taq yà ngò dvgvp nø Koloshi kàru 5 tut taq kèní yv̀ng lú ngò dvgvp nø 3 tut, 3 tut, sorry, 3 tut 15 ciq 17 ciq taq yà ngò dvgvp nø Kristu, vrá Kristu ang mòngzø̀l lù ngí namaq nøt svng øp dèzv́rshìnøng, ang mòngzø̀l lù ngí øp dèzv́rlv́m rvt namaq svng nø ègo bǿshà wervt oqà wá ràe we dv̀n dvtut mvrǿngò. Wenø Kristu ang mòngzø̀l lù ngí øp dèzv́rshìnøng, wedø øp dèzv́rshìlv́m rvt nø ègo bǿshà wa we. Wenø shvngø̀mré taq yadø ègoí nø dèkø̀m bǿshà we nø Kristu mòngzø̀l lòng nøngmaq nøt mvsø̀ng taq dv̀nzø̀ng nø welòng í øp dèzv́rshìlv́m rvt íe we. Wedv́ngte ang jejú wa Yesu kaq mvká mì kvt nø vzí rùng wàì nø vshá nìnø dvgá rì dø wàì nø dv́ng wedø ílv́m wàì íshà ínìgø yadø shvngø̀mré dòng taq vl ráshà kvt kèní nø yadø nø wa nø o wedø dvdv́m nøt rì a lì nø vrv́m rá we nøt zv́ngshà. Wervtnø Gvray kaq jejú kaq svng oqà, oqà é Gvray é, èchv́ngshà rvtnø oqà wa we, mòngzø̀l lòng èzíshà rvtnø oqà wa we shvkse nø vrv́m rá lòng í dvtá nòe we. Màrv́m màrá vzí rùng wa wa we shø̀m taq kal gø gø mòngzø̀l lòng a. Mø̀í mà. Vzí rùng wa wa we vdv́ng we taq kal gø gø mòngzø̀l lòng a. Vshvtlv́m O, tvlé teqshìn, tvlé teqshìn, o, wedø, akilv́m màyè dení, mònggàng taq, wedø yv́ngshì, werì nø namaq shvngbe shá nì o. Wervtnø, koshù shvng we svng, ílv́m rvtnø Gvray svng ang mòngzø̀l lòng, nøngmaq dòng taq, zø̀ng kvt wa, nøngmaq nø, mòngzø̀l we svng rì, wedø kudaq kèní, Gvray kaq, oqà é, wa shá, shàì we svng rì, í lú ngìe, wa kà. Inìnø lv̀ngdø̀m kà taq nø, Kristu ang shvbóng shvmvt shìrà svng rǿnkélv́m rvtnø ègo bǿshà we. ခရစ်တော်၏ စုံလင်ခြင်း ပမာဏစံကို မီဖို့ရန် wa le ခရစ်တော်၏ စုံလင်ခြင်း welòng nø to, Yohan kàru 17 tut taq gø nøngmaqí rø bǿshà o. Tiq góng tiq nøt wa kø̀m gøm vrv́m vrá lúnlv́m rvtnø wa nø we mø̀shø̀n nø. Tiq góng tiq nøt wa nøngmaq nø tagóng góng íshà we, tanø nø dvdá mì we. Inìgø Yesu vdòng taq, Kristu vdòng taq nøngmaqò dvdvm nøt rì shvngbe nø tiq gø wa í ràe, tiq kà wa shø̀n ràe wa we, wedø høq, høqlv́m rvtnø, rǿnkélv́m rvtnø dèní ègo bǿshà wae. Epesu kàru svng rø, rá rølv́m we, Epesu kàru 4 tut 13 ciq rá rø yàng nò. Epesu kàru 4 tut 13 ciq. 12 ciq taq kèní rølv́m we. Vdøm lvga yv̀ng bǿshà rì nø rø yò. Epesu kàru 4 tut 12 ciq, 13 ciq. Yv̀ng bǿshà ma, lo. Dvzøm bv̀nlì taq noqshìrì svng køt gø̀m dvgø dvcøp maò we Kristu góng í we shvngø̀mré svng vháng vlún dvzá rò yv́ng kèní nøngmaq shvngbe nø kv́mnøt nvng Gvray angcè pè kaq sháò dang taq tiqnøt wa í lú ngì høq tétǿng dèzá rì nø Kristu ang shvbóng shvmvt shìrà svng rǿnkéì høq pvlacè vdòng nø tétǿng lú nì rì í lv́m í lúnlv́m rvt íe. Nv̀mchv̀ng rìé nøngmaq vrv́m vrá rà we pàwálv́m í má wa nìnø yakvt ó rø bǿshà we Epesu kàru 4 tut 12, 13 ciq taq shèngø nìdø íe. Shvngø̀mré yalòng taq yadø mvzuq mvngūshàì we nø tiq gǿ nø tiq gǿ kv́mnøt vdè kv́mnøt rì ó. Telòng nø Yesu svng kv́m we Gvray kaq svng vlǿmshì we Gvray nvng mí dvhà yaq wa we. Nvmò rò nai dø wùn wa we ó. Gvray nvng vzø̀m vrv́m we pv̀n taq tiqni nø tiqni telòng kvt shvngø̀mré gø hang lòng nø. Wa wedø tiq gǿ nø tiq gǿ vháng long we, ugø gø vháng long we, urvp gø vháng long we, wedø vháng long we, Yesu Kristu ang svng shvbóng shvmvtshì we vllv́m rvtnø, tiqdø ílv́m rvtnø, Yesu nvng tiqdø ílv́m rvtnø, Gvray nvng tiqdø ílv́m rvtnø, dèni vrv́m vrá we yalòng kaq svng màwá mvdaq we. Wervtnø vrv́m vrá we wa we nø, vzv̀ng nø Gvray nvng nøngmaq nø ngv̀nshà í yv̀ngshà we. Inìgø Yesu ang vdèni gø̀nshaq zǿshì nø, reconciliation wa o. Todø vzø̀m vrv́m rálv́m tvrà wà daqà. Gvray nvng nøngmaq nø vsvr yv̀ngshà gø̀nshaq gø dvt yà ngì inìgø Yesu ang wùr gá ngí gø̀nshaq dvtøp we bv̀nlì wà daqà nø Gvray nvng todø vrv́m vrálv́m tvrà èwá bǿshà. Wa we tvrà taq mvdì kvt kèní nø Gvray yv́ng svng dí mvlúnshì. Gvray yv́ng svng tuq mvlúnshì. Wervtnø wedø ílv́m rvtnø dèni shvngø̀mré, uyv́ng ayv́ng shvngø̀mré vl we nø welòng taq kø̀mngǿm we vsvng rì nø tiqni nø tiqni pvlacè dang taq lvte long dø la vhvng long dø wáshì yv́ng kèní Yesu ang angí gà lvwe dvnggvp rǿnkelv́m rvtnø íe. We nv̀mchv̀ng rìé, dèni vrv́m vrá we yalòng pàwálv́m we dv́ngte rìnge ma walòng shø̀n we íe. Dèdvm nøng dvdvmlv́m we. Mòngkà ciq rì ó tò shø̀n wa mòngkà ciq rì we shvlá wa rvtnø. Wervtnø Inìnø vrv́m vrálv́m rvt rà we nøt rì nø kapà rì íe wa nø dèdvm nønge. Vrv́m vrálv́m, vrv́m vrá màshvla dø í we nøt rì nø vdè svng shvringshì we nø. Ngàí tiqsháng we nø shø̀n ni mègó ni ngà wa we, ngà wa we nøt mànaq tòng wa rè sè. Mìmà. Gúgùgù vtìn chí lún nø. Nàm dv̀msháng we wa we. Ngà té mvdvp wa we. Welòng nø cipshì nøt màvl kvt kèní kadø gø gøn mvdvp vrv́m rá màshì ngà. Walòng nø màíshá. Vrá nø shvrv́m shvrá shìlv́m nøt màvl we. Yadø nø yalòng nø mvjò na ye. Adø shvrv́m shvrá shì ràe wa we. Nøt màvl kvt kèní kadø gø shvrv́m shvrá shì mvdvp. Mø̀í. Kadv́ngte nàshvt bǿ nìgø, hadø nø mø̀í nàí shvrv́m shvrá shvrá nàí, wa we nøt nì vl kvt kèní nø, mvkv́m mvkv́m a svng tí nø, rv̀m nvng pè vlé mø a nà rok a ngà, wa kvt kèní nø, shvrv́m shvrá shì we nøt a kvt nø, tí shvla we, shø̀n shvla we, í we dø nøt nì màlì kvt kèní nø, wa lòng shá mø̀nshì. Vrá nø, dvdvm nøt màbóngì. Ngàí dvdvm we nø tiq lòng, angí dvdvm we tiq lòng í kvt kèní nø màbóngì. We nø, ya mòngkà taq shvngøt we nø, dvdvm we nøt rì gø tiqdø leq ínøng we, kà gø tiqkà wa leq shìnøng we. Èdv́ngnøng we, cúnnøng we gø tiqdø leq ínøng we. Welòng nø, vsvng lap taq kèní shì. Dèdá mvkvt nø, dènø dèíshà we nø bǿn mvdaq òng bǿngà. Inìgø pvlacè vdòng taq, Kristu vdòng taq yadø mvngúshàì we yalòng taq nø tiqlòng wa í shvlaé walòng, welòng shø̀n ò í. Nv̀mchv̀ng rì we nø, vrv́m vrá màshvla we nøt yarì. Shá bǿì kvt kèní nø kadø wa rè, yarì kadø wa rè. Língshì rà we, gúr rà we. Dv̀ngbúng nø nà nò kvt kèní nø kadø íe. Lúgwazà. Myv̀ngkà dá nø mama lúgwazà. Kagǿ nvng gø shvrv́m shvráshì màshvla we vsvng. Wa nø kutong kutong nø yit kelv́m shø̀n kelv́m màí. Mø̀í ma. Èshòng nø ma welòng. Lúgwazà í mèí nø ma. Màmàyǿ í we nø. Yarì shá bǿì kvt nø yarì gúr ràe. Wa. Wekvt nø shóngnøt vl ràe. Svra mya shóngnøt tvrà mèshø̀n ni, shóngnøt tvrà ni sháye. Mø̀í ma. Shóngnøt wa nø nv̀nshø̀n ò. Íe, mòngkà taq. Shóngnøt vl ràe, cipshì nøt vl ràe, nøt yv́ng ràe, nøt køn ràe wa rì. Mvsháì ma. Mvsháì ma nà rì bèlà. Sháì. Sháì nìnø. Mvsà nì kvt nø kadø íe. Lúgwazà. Èsháò. Mø̀í yalòng svng mèwàò kvt kèní mvrà íe. Mvwà ma. Mvrà íe we lè jø̀ngjǿng wa. Wenø Gvray svng ang mòngkà taq wedø shø̀n daq, svra rì shø̀n daq, shø̀n daq, shø̀n daq. Shá mø̀í tiq lòng wa nø. Taq gø mvne shì ra dø dø íe. Mvjǿng íe. Cipshì ràí wa lòng shì dvgø taq gø mvneshì shá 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 tiq lòng mungkà taq nø nvn rø shá. Èsháò lòng shø̀n daqò lòng nø nøngmaq kaq svng remind wa we o. O wa nø welòng taq v̀llv́m rvt nø mungkàí ang shø̀nò we Yohan 1 Yohan kàru taq dv́ nø vnvm chvng e taq svng taq le nà shòngkénøng taq svng taq le nà shòngkénøng mvwa ma. Pàwálv́m wae. Ring rvt nø wae, rà rvt nø wae, màvl mvdaq rvt nø wae, vnvm chvng e we nø. Shóngnøt a lì kvt kèní nø dvgárì nø kadv́ng tiqte we mvrà svng gø shóngnøt ní nø wvng lú nø we. Wervt nø tiq gǿ gǿ vdè chø̀mmè vdè chø̀mpè vlé bó we yalòng kaq svng shóngnøt ní vkvt ó mvràí mvràí wa nø vcí ngà ke we, vnøt nà ke we, vroqa ke we í, vrv́m vrá we í, vnvm chvng we. Wervt nø lv̀ngdø̀m taq shøn mvyǿng we nø Mati kàru 18 tut 23 ciq taq mvshǿl tiq lòng Yesu shø̀n yà ngà. Muqlàng móngdàn nvng cing dø bong ú bvmà mímà kàshvtun kàshvbóng tiq lòng shø̀n yà. Welòng svng shvlá wa dvdvmlv́m wàí welòng nø adø shø̀n dv̀ng wàng lòng. Welòng bong ú bvmà shvlá wa dvdá mì nø jø̀ngjǿng ngà nø taq kadø vle kadø ngàí wa lòng dvdvm shì lòng. Vsvng tiq pè nø we. Angkàng pè, angkàng pè yv́ng gø̀msùng tiq mùn vjø̄e we. Tiq mùn. Akvt tiq mùn wa we nø ngwè vkwet dvyà o dvdvng. Tiq mùn vjø̄e we. Wepè yv́ng svng í nø. Wa, vkàng pè á. Nà rong a ngà. O shini. Nà rong a ngà. Ngà dvzaqshì nø. Waqlv́m íe. O, wedø ma lò pè o. Wepè svng ègó nø ngà lò. Bò wá ngà, ngà gø̀msùng tiq mùn lòng bò wá ngà lò. Màdá ngà lò. Mènà dá nìnø ang chø̀mè gø nvmnøng, ang cèrì gø tvpnøng nvmnøng, ang vdá dv́ng lè shvngbe nvmnøng nø wá dèzv́rnøng nø lá wáshì we. Wekvt nø ang nø we ang kàngpè kúrshì nø rvtshì. Nà ló ngà kadø gø tiq kà nò mù bà we o. Ètønshì waqlv́m íe dvzaqshì nø waqlv́m íe we. Wedø mvnøng lá tønshì nø nímshì nø ang kàngpè nø mvré za lú ngà nø. Hoy nø mvrà mvrà mèwá ngà nø wa nø. Chuqna bǿà wa kadv́ngte dvgú ràí ang pvt. Iwe wepè nø rà ang svng gø̀msùng tiq yá lvpzí rà we tiq pè yv̀ng bá kvt nò. Lóngjvng mvnaq nø wa, lóngjvng mvnaq nø wa le. Bò wa zǿngà. Bò mè zǿngà ma. Wepè gø to dø ni o. Rvmnvng pè, nà rong a ngà, zílv́m íe. Dvzaqshì nø waqlv́m íe, nà rong a ngà. Inìgø wepè nø lóngjvng mvnaq nø wa le. Tiq mùn, wedø tiq mùn vrong a bǿà pè svng. Pè ngà mè waq dv́ngte nø vrong nø ngà mè. Tiq yá cè nà tiq mùn. Wervt nø welòng tá bǿ yv̀ng bǿà rí nø. Gvzá wepè ang wa welòng svng shòngò shø̀n ngòmshì nø ang kàngpè svng dvtá bǿà we o. Dvtá bǿà kvt nø ang kàngpè go. Nà dø í we svng dá. Nà svng nø tiq mùn ngàí láró ngà mø̀à mø̀í mà tiq mùn mèwá ngà nø mèwá nø láró ngà mø̀à kadø nø nà rvnvng svng wedø vró a mèlú nø wa nø wegø svng nø we tiq mùn mò wa mèlú nø dv́ngte cǿmcǿm dø wedòng taq vróng nøng a lò. Iwe welòng taq vkweq vngui tiq yá lvp wa we nø wedvgvp nø we. Nøngmaq dø o, namaq dø zán gùn kv́m we, lvngàré tiq gø, tiq nǿng dvzaqshì kvt wa lú nò we mvsùng íe we. Tiq nǿng, mø̀í ma. Vkweq dvyà wa we nø, tiq nǿng dvzaqshì kvt wa lú nò bv̀nlì, gv̀msùng íe we. Iwe kú pè nø, lvmá yà. Tiq mùn wa kvt nø kadv́ng nǿng íe. Wedv́ng nøng tōngróng lv́m rvt nø íe, wa lé wedø íe. Wervt nø Gvray Gvsvngí nøngmaq mvrà nà roqá íe wa we nø. Vwa dø cè í we mø̀í. Màpǿì wedv́ngte mvgvm màshvlá we taq dv́ng, wedv́ngte nà roqá í kvt nø. Nøngmaq nø taq svng taq lé mvrà vroqá ké ràe wa we nø mvdø̀ng we lòng shø̀n we íe. Mvrà vroqá we nø màvsvng nø. Gvray mungdàn tuqlv́m rvt nø rvzaqe. Wervt nø nvmchvng rìé dèní Gvray Gvsvng í nøngmaq kaq svng rvgaq tø̀m taq v́l dèzá rì we nø Gvray Gvsvng ang dvgùng shvringlv́m rvt nø ang dvgùng rvt Ang dvgùng shvringlv́m rvt nø íe we. Tonv̀m laq rø bǿshà we. Oh, sorry, Roma kàru 5 tut, 15 tut, oh, 6 ciq taq we lúe. Roma kàru 15 tut 6 ciq. Yalòng nø nøngmaq vkàngpè, oh, 5 ciq taq kèní rìlv́m. Akvt tø̀nzán nø nvng nøt shvlø̀m we nònggùn èzínøng pè Gvrayí nø Kristu ang nøt ècv̀nnøng rì namaq tiq gǿ nø tiq gǿ tiq nøt tiq mvyòng ílv́m rvt namaq svng leq dèbvng daqnøng. Yalòng nø nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu angpè í we Gvray ngø̀r dvgùng svng namaq tiq nøt tiq nòng gø mí ròwa shvring shvtà lúnlv́m dvpvt íe we. Nv̀mchv̀ng rìé, nøngmaq tiq nøt tiq mòng wáshì rà we nø pà wálv́m í ma wani. Gvray Gvsvng ngø̀r dvgùng nøngmaq tiq nòng gø mí shvring lúnlv́m rvt íe we. Dèní Chimon chin wedø mvkoni o. Gvzá rì nø gvzá pø̄e wa dø í we mø̀í. Wervt nø wedø webyu rì wedø wa rvt kègø mvne shì ra dø dø pvtø í mvdaq. Gvzá shò we pvlacè nø ni Gvray kaq svng shvring we Gvray svng nø dvgùng svng shvring í we í wa we lv̀ngshò nø ni pvlacè taq dvgù nø shvring ràe. Tiq nøt wáshì ràe wa kaq o. Wervt nø vrv́m vrá we yalòng nø Gvray ngø̀r dvgùng shvringlv́m í rvt nø gvzá dvdvm nø dvzaqshì ràe. Vrá nø Gvray jejú í nøngmaq kaq svng ègo bǿshà to, ègo bǿshà we nø vwá dø goì we mø̀í. Gvray angcè wáshìlv́m rvt nø ègoìe. Gvray móngdàn taq zaqshøp dvpvtlv́m rvt nø ègoìe. Mø̀í ma. Vrá nø Gvray ang bv̀nlì rì Yesu Kristuí dèzv́r we bv̀nlì rì zv̀n dvtut tvnùnglv́m rvt nø ègo bǿshà. Wervt nø ègo bǿshà we yalòng bv̀nlì dèpvt bǿshà we yalòng taq goshù shv́ng dø wáshì ràe we. Dèní namaq bv̀nlì wà nøng rí teshá nøng. Oyv́ng gø bv̀nlì rvtshìnøng, ang gø bv̀nlì rvtshìnøng. Bv̀nlì wà bǿshà we welòng taq angkàng pè nøt ní àìmò akvt kí nø shvló kélv́m yv̀ng wa í. Mø̀í ma. Wedø tiqdvchá Gvray svng í nøngmaq kaq svng ègoì we tvrà taq goshù ní mvshá ngì kvt kèní nø arì nø shø̀ng íe wa nø Gvrayí gvgo kélv́m vnzaq mv́ng mvshá í. Wervt nø goshù shv́ng dø wáshàí vrá nø Kristu ang nvng shvmvt shvbóng shvmvtshìlv́m rvt nø ègo bǿshà rvt nø tiqní nø tiqní wedø vrv́m vráì we nø ní tasv̀ng tàle vshòngkéì weí tasv̀ng tàle tubø̀m dàbvngkéì weí tiqní nø tiqní Kristu mv́rdv̀ng svng wedø tvp vnvpshàí wa nø o ngùn zí mvyǿnge. Wervt nø tiqchø̀m dø̀ngku ív́mshà rì gø vdè chø̀mmè nvng vdè rá nø vdè angcǿngcè rì nvng tiq nø tiq mòng ílv́m rvt nø welòng nø Gvray svng ang nvng vzø̀m vrv́mlv́m rvt shvkse íe wvng bǿngà. Chø̀m taq gø dvbù nøt v̄llv́m rvt nø mòngzø̀m nøt v̄llv́m rvt nø vrv́m vrá rà we shèngø nì we íe. Mìdazù taq kèní pà ngò nø shø̀ngmré v̄l long we íe. Mø̀í ma mungdàn v̄l long we íe. Wa dø shø̀ngmré gø angpung dàré bø̀n we mø̀í. Mìdazù tiq gø nø tiq gø yadø dvhǿmshàì nø ku mìdazù ya mìdazù rì dvhø mì nø shø̀ngmré v̄l we íe. Mungdàn v̄l we íe. Wenø Gvray mungdàn svng dì nø Gvray mungdàn taq tuqlv́m rì shvngbe nø dèní nøngmaqí mòngkà taq shèngø nì we vrv́m vrálv́m mvtú rì mv̀nggá rì pàwálv́m vrv́m vrá ràì wa rì kaq svng tøptøp wa dvda mì nø tiqní tiqní vháng døn we laq vl dá rì namaq mvdv̀m taq o Gvray svng í nvn nvn Gvray svng namaq lvp svng mv́rposhì nø èyv̀ngnøng nø leq nà háng dv́rnøng leq nà lún dv́rnøng towàng bǿngà namaq nø ang yø̀ í nønge ang yø̀ í rvtnøng rvtnø gvzá nø nàshvtnøng nø dèzaqshìnøng akvt nø dvbù shvngkà bv̀nlì taq nøngmung svng tuqá mì nìgø namaq nvng tiqdø ó nøngmaq nvng tiqdø bv̀nlì waì nø gvzá vháng dø gø Gvray bv̀nlì gø wa laq lún lú ngì ó nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray svng mòngzø̀l lòng nvng shvmán jejú laq tuq daq. Amen.